Mae fe'n rhan o pwy ydyn ni fel pobl Cymraeg. Dwi yn holl ffrindiau sy'n siarad Cymraeg yn mynd i dymlo'n fwy cyfforddus, yn fwy hyderus wrth wneud rhywbeth enfawr fel geni babi gyda defnyddio ein iaith cyntaf. How you start off in your life is just so important for women and their families, and to have the use of Welsh language could make that time feel very special but also feel very safe. Os di merched yn teimlo'n gyfforddus I mewn sefyllfa enwedig pan nhw'n cael geni, maen nhw'n mynd I wneud yn well. Mae defnyddio Cymraeg ar adegau pan mae'r stress levels yn uchel, mae'n helpu dipyn. Os ydyn nhw'n yn gallu dweud, oh gosh, mae hwn mor iawchedig, oes am gair Saesneg dwi'n pethau hwnnw yn y goes. Ni'n joio siarad Cymraeg gyda teuluoedd ni, a fi'n credu mae fe'n rili roed pobl teimlo'n gyfforddus. Unrhyw sydd wedi cael babi, falle yn deall, ydych chi jyst moyn bod gatre, eich chi yn eich lle saff, mwy o cyfforddus ar y soffa. Felly pan dath y fyd draw a oedd yr holl sgwrs drwy'r Gymraeg, o'n I yn bendant yn fwy cyfforddus yn gallu lleisio unrhyw bryderon yn rhwydd, a oedd ei gyd yn llifo yn rhwydd achos oedd yn iaith I, sef y iaith Gymraeg. So RCM Cymru is promoting that we really encourage our members in Wales to be using their Welsh language. This is about building our community of Welsh-speaking members. This is about encouraging our members that do speak Welsh to really utilise it in their workplace, so that they are supporting their families, their mums, their women in the best way they can. TUC Cymraeg yw iaith y teulu, iaith gyda'n partneri a'r plant. Mae fe yn bwysig iawn bod ni'n wedyn yn gallu siarad Cymraeg wrth dderbyn gofal gyda'r gwasanaeth iechyd, achos mae fe'n meddwl bod ni'n mynd I fod ar ein gorau yn ein lle mwy cyfforddus I gallu siarad mor onest ydyn ni'n gallu. So using a little Cymraeg can really just go a long way. It's making sure that we are regularly saying wyt ti siarad Cymraeg, to see then which of our women in our families would benefit from having their care in Welsh, but also us being very aware of which of our workforce actually have skills. But we'd also like to see that we are very fortunate in Wales. We have 2 of our student midwife programmes that are actually facilitated through the medium of Welsh language. So it's about us making sure then we are inspiring and growing our future workforce to feel very confident in using our Welsh language. Fel gweithwyr mae'n bwysig iawn siarad Cymraeg. Cymraeg dwi'n meddwl, Cymraeg ydy'n hartrefi, dwi'n edrych ar y llyfrgell genedlaethol bob dydd, a dyn ni mor lwcus o weithio mewn lle Ysbyty Bronglais a'r Gwen Lleianwod, ac mae'n gynradd mawr ond ni'n gallu siarad Cymraeg, a dyn ni yn gweld o'n bwysig I gychwyn bob un sgwrs Gymraeg. Ges I magu yn yr iaith Cymraeg iaith cyntaf, a wedyn pryd ti ddim yn defnyddio fe, ti ddim yn gallu siarad mor da, achos os ti ddim yn defnyddio fe, ti'n colli fe. So, des I nôl a ges I'n plentyn bach I a siarad Cymraeg iddo fe, a gallu siarad y Cymraeg yn y weithle, really. Mae Cymraeg fi wedi dod mlaen eto nawr a bach mwy gyfforddus yn siarad y iaith. So RCM Cymru can see huge benefits of us really showing that proactive offer. We'd like to see very clearly demonstrated the iaith gwaith, where we are using lanyards and also having the dysgu Cymraeg as well, where people are learning, so that we have them clearly displayed either on our lanyards but also on our uniforms. Or equally, you know, it's inspiring those that want to go on to dysgu Cymraeg to take up the wonderful opportunities that are there now in our health boards. Mae lot o bobl yn neud ymdrech I ddysgu Cymraeg, so mae angen I nhw cael y cyfle I ddysgu'r iaith hefyd ac I gael ymarfer i'r iaith. A wedyn mae gyda ni'r pobl Cymraeg sy'n siarad Cymraeg, sydd gyda hawl I gael iechyd a gofal yn iaith ei hunain hefyd. Language is important, whatever language we may speak. So this is also part of our inclusive and diversity campaign for Wales. So encouraging us to, consider all language preferences. Os gallen ni gael fwy o bobl yn y gwasanaeth iechyd I fod yn siarad Cymraeg, byddwn ni yn hapus iawn gyda hyn. So doing dysgu Cymraeg, and I hope that others will too.